Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua tus na. Lub sij hawm no kuv nyob rau hauv lub tab laj nab mas na, ces kuv yuav los tawm ob peb order thiab yuav los kev kam nplais nyob rau xum no rau peb saib yom. Yog li ntawd peb los sib cog saib seb kuv puas xam maj yuav xav tau kam nplais nyob xum no na. Mab thib ntawm no kuv kov qhais pais thib 11 dollar na yom, kuv muab nkaus los yog 100 dollar xwb na. Ces kuv yuav xav kam nplais li 50 percent ntawm kuv qhov thawm na yom, ces 50 percent no ces kuv yuav kev kam nplais li 50 USDT nyob rau xum ntawm no na, kuv paub maim li ntawd na. Ces los peb lub no ke seb puas xam maj yuav xav tau kam nplais na, kov qhais tau liab luab yom. Zoo nkaus li hom no kuv lub qhov ntshe yog nws tsis tshua muaj neb los cas nws qhab na, ces kov laib lawm tab sis peb maib tseem yog maib tau pais tom ntej no na, maib no mas kuj xiaj kawg thiab na, rau qhov nws qhab qhov no lawm tsis pom na. Tab sis mas nws kuj muaj kaj los tau peb maib liab no yom, vim tias peb saib xum tom ntej no na, nws kuj los tau peb theej liab no yom, ces tam sim no nce ntsuab pais tsoo txoj xib npaum li ntsej npes no ces kuv ntseeg hais tias nws yuav piv tau dees rau peb na, thiab hauv qab los MACD nws sib txiav khoov kiag na yom, liab na. Hem qhais muaj ntau tsis muaj teeb meem na, maib no vib xu thaib nws yuav los liab rau peb na. Kov qhais pais tau na, los peb lub no ua ke seb puas xam maj xav tau kam nplais na, maib ntawm no, maib lej na. Maib thib ib kuj ven zoo nkaus no yom, maib no kuj xiaj kawg tab sis ven pais na, vim rau qhov tias zoo nkaus li lub qhov nws ib nyuag qhab na. Lub qhov qhab qhab no yom, ces zoo nkaus li twb ven ib pliag mas nrov tsis ua cas na, tsuas peb muaj kam nplais na. Kuv dua nyiaj puas kaj tib yog 11 xwb na, tam sim no muaj kam nplais los thib 11 dollar na yom, ces kuv pais 11 11 xwb na, yog tias xiam ces kuv khum nyiaj pais toj na. Kev npaum li ham nyiaj ntawm kuv li ntawd na, ho yog tias ven no ces pais puas kaj tib na. Kov qhais xwb na maib no. Ntsuab tes nkaus ces kov qhais xwb na, vim tias kuv saib xum tab laj no nws phab nyas ntsuab tsis tau na yom, ces nws yuav liab nqis los lawm xwb na, ces kuv yuav has Tsan Vaj kov qhais ntau dua na, vim hais tias nws twb los xav tau lub niam tab zoo saum no ces nws phab nyas nqis xwb na. Ok na yom, tam sim no nqis raws phem lawm na, maib no tej zaum tsis muaj teeb meem na, muaj kaj ven na, tshuav xya vib xwb na. Hem qhais tshuav ntau tsis muaj teeb meem na maib no. Xuav, ven ob maib liam tim na, kam nplais los thib 21 dollar 22 dollar no na. Ven zoo nkauj na maib no. Kuv yuav rov qab khum nyiaj pais 11 dua xwb na, tsis tau pais loj na yom. Los peb xav kam nplais ua ke nyob rau xum ntawm no na, seb puas xam maj yuav xav tau kam nplais tas paub na, 50 USDT xwb na. Maib no tsis las nres na, tas qhais pais xwb na. Vim tias kuv saib tau hauv ntej no yom, nws muaj liab txog peb maib ob qho nkaus na, peb maib peb maib liab na. Thiab xum tab laj no nws nqis los zoo nkauj na yom, hem qhais muaj ntau na. Nws nqis saum no los na. Kov qhais tau na. Saib hauv qab no volume liab ploog yom, MACD khoov na, ho saum no hem qhais tes luab na. Maib no tsis muaj teeb meem na, muaj kaj ven na. Hom no zoo nkaus kuv lub qhov muaj ntsis tsis tshua thaj pes tsawg na yom, sawv daws txhob xav cas na, tsuas yog peb uas saib xum tab laj peb nkag siab na yom, thiab ib qho los tsuas yog kuv trade muaj kam nplais xwb ces peb yuav qhov ntawd xwb na. Xuav, ven peb maib tim na. Thwv vaj kuj vib qhob laib xum tab laj no zoo nkauj na, nws kuj yog ib xum tab laj uas zoo nkauj na yom, xws li peb pom nws kuj liab liam tim ntsuab liam tim na. Ces kuv kuj los ncaj xum tab laj zoo nkauj thiab na. Maib ntawm no pais 11 puas kaj tib xwb na, dua nyiaj puas kaj tib na. Maib no vib xu thaib yog tias nws liab ces kov xwb na, ho yog tias nws ntsuab lawm no ces kuv kov qhais na. Maib no ntsuab lawm kov qhais na. Rau qhov kuv saib hem qhais tshuav ntau na yom, ces kuv vib qhob yog tias nws liab no ces kuv yuav xav las ntsuab, tab sis nws twb ho xub ntsuab lawm no ces tas qhais kov qhais pais xwb na. Vim rau qhov tias xum tab laj no hem qhais nws tseem nkag los ntau na. Los peb lub no ua ke na, maib ntawm no. Maib ntawm no kuj xiam kawg no tab sis tsis muaj teeb meem na, kuv ntseeg hais tias vib xu thaib nws yuav tib nqis los liab rau peb na maib no. Rau qhov hem qhais tshuav ntau na, hem xwb muaj tsawg. Tsis ua cas na, vib xu thaib los liab rau peb na, vib xu thaib. Ok, xuav. Zoo nkauj na yom, maib ntawm no xiam kawg nkaus na, tab sis mas kuj raws phem thiab na yom. Muaj kam nplais los thib 40 dollar na, tshuav 10 dollar xwb na yom, los yog tias twb laib 42 lawm na. Ces tshuav ib maib lawm xwb na. Maib ntawm no kuv pais 11 dua, yog ven ces tas paub kiag na, so kiag xwb na. Ho yog tias xiam no mas tseem yuav pais toj na. Maib ntawm no yog liab tes ces kov xwb na. Kov tsis thaj na yom, kov tsis thaj na, maib no qeeb zog lawm. Kuv vib qhob thiaj yuav kov qhais tab sis kuv saib nws liab los tes nkaus thiab ces kuv thiaj kov xwb xab las tab sis tsis thaj tsis ua cas na, maib no los peb lub na. Saum toj nws kuj muaj peb maiv liab, qhov no tej zaum muaj ua kaj peb maiv liab kuj muaj na, tab sis mas nws heev xwb kuj nkag los ntau, tej zaum nws kuj xab lav pais ntsuab kuj muaj os. Tab sis kuv tsis tham lawm ces los peb lub pais seb nws yuav khiav li cas na, peb mam vij qhob maiv tau pais na. Maiv no, maiv no na. Maiv no ntsuab tau na yom. Xiam dais qhov kuv tsis tham na, las les zog na. Pais 11 dua na, maiv no peb mam vij qhob maiv no zoo zoo pais na, yog tias vin maiv no ces so xwb na. Khuv xim pais tsis lab maiv ntawd na, yog pais lab maiv ntawd vin ces tsib maiv tim laib qhoom qhom na. Maiv ntawm no na peb vij qhob na, yog hais tias nws cooj xaiv no ces kov qhais na, ho yog vib xu thaib piv tes ces kov xwb na, piv tes kov xwb na. Kov xwb tau na. Xam hej thib uas kuv kov xwb yog vim tias kuv saib xus no nws kuj phab nyas ntsuab na, thiab nws los tsoo neo hav hauv qab no na. Los tsoo neo hav raug das ces pais maiv no piv khiaum tau rau peb na. Nws phab nyas tawm cov ntsuab ntau ntau na, ces qhov no theej xab lav lawm kuv thiaj xab lav kov xwb na, ces los peb lub seb puas xam maj yuav vin tau na. Vib xu thaib nws yuav los ntsuab rau peb yam li theej kuaj nab saum toj na. Kuv ntseeg hais tias vib xu thaib nws tib nce ntsuab rau peb na. Ok los na. Vib xu thaib na. Xuav. Kam nplais tsib maiv tim na, tab sis qhab ib nas this lawm peb tsis tau khoom qhom na, tab sis tsuas yog kam nplais tas paub na yom, 53 USDT na, pab mas ib lab tawm kij. Ces hais txog hom no kuv so li no na, faj rau sawv daws xaiv trade yom, kev trade zoo trade ntau ntau na. Koj yuav tsum muaj paub daib paub xiam tas paub, tsis hais tas paub xiam los so, tas paub daib los so na. Li ntawd na peb mam sib ntsib dua na.